Ramon ni kok saka Ojoi Babu kisu din age jaga sekjakmani. Noni Kalikhola o 276 kani jaga CPM tongphuru segwi namani. Nono dalar sawi jaga bandewi ADC ni jaga segwi namani khorokjwk saiman yak tisala. Saide man nono oro jaga sekjakmani. Kebo saimaya da? Ma man kebo? Kebo man? Khoroksa kwnwi saimano joto saimaya tini sawano. CPM sorkar tongphuru 2012 o. Mukhyamantri bo rajyo sorkar bo CPM ni, rajyo sorkar sabni CPM, ADC o bo CPM sorkar aphuru Radha Charan song. A somoyo ironi chairman CPM ni je neta peta khainai rok parani borok side sida siya twi de rwkha saimaliya. Side khaikhe no siya de khaikhe saimaliya. Iro college khuloknai hinwi nai soi rwdi hinwi soi nawi nai norokni bisingo khoroksa kwnwi soi phano ma rwkhwna. Soi rwwi nai ADC sorkar soi rwwi tamo hinwi jaga rwkha. College le rwsi riya. Kagoj tong ang phunukjak koyekjon no. 276 kani i batar theke suru khainai yang jora bosong jora jani kha map mana tukha. 276 kani rajyo sorkarni industrial department no ADC ni jaga no rwi rikha. Tak i jaga o norok dokhol khaiphano abo oboido wng sinai. A jaga rajyo sorkarni industrial department ni wngwi thangkha. Othocho na college khulokjak kha, iro industry no nukha, industry khulokjak koro, industry bo ongliya tak 12-13 bosor pore. 14 bosor lai thangkha. 14 bosor kakhe industry tak kwrwi oro. Othocho jaga o norok rubber bo kaimaliya, jaga bagna lai maliya. Kintu o jinis no ang bo saimaya. Khumulwngo kagoj rwtukte rwtukte hothat sakhe Kathalia moja hin nukha hwnkhe bo nai naikha, naite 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 nai naimale ironi se. Borno ma swngkha, omo tamo hinwi nai. Ulo swngwi naimale o jaga se. Hwnkhe kubui kubui de industry wngkha hwnkhe Kathalia to chini borok elaka industry kwrwi. Tamo ang de siyang tongkha hinwi nai naimani i jaga se manjak se puila monai pathor din khub mar tukha. Map map ma karikha. 276 kani thwng tongma kok ya. 276 kani. Kintu tini ang tini oro kok rwi thango. Tipra Motha jodi tei waisa sorkaro phaikha hwnkhe, Tipra Motha to sorkaro phainai no. Tak last moment o ang sio. Tipra Motha to sorkaro phainai no. Thangnaio kitsu kwrwi. Kalikhola omo hai khe meeting bo khaimaya, khe bai kok bo salaijakya. Aphro se matro tei 350 vote bai fail khaio. Amo bo ragging khaijagwi se o Ledrabari o dara no phikongo chako sulwi se amtwi wngwi se. Tarpore 350 tabuk chini hajar hajar kormi tongo, hajar hajar somorthok tongo. Na Mirza Kathalia chennai, na ADC o BJP rokni imang success wngnai. 18 ta ya, taklai 28 ta ni bisingo 25 theke 26 ta seat Tipra Motha manwi kwplai wngna thangwi tongo. 25 ta theke 26 ta seat Tipra Motha manwi kwplai wngmani pore Kalikhola o bachawi recording khaina rwkdi. Recording khaina rwkdi. ADC sorkar se CPM tongphuru rajyo sorkarni industry department o jaga rwo. Othocho oro kichu wngliya. Tabuk tini ang kok rwi kwlango, video chakjak ang camera on camera sai tongo. O 276 kani o jaga segwi CPM rok namani no. O 276 kani no o parani o Kalikhola ponchayat ni somosto jonogon no EC meeting o, ADC ni EC meeting o jehetu industry khailiya ba, a order no cancel khainai, tei waisa norokni jaga norokno kiphilwi rwnai, norok dokhol kari thani tabuk. Dokhol khaidi. Dokhol khaidi. Ang jokhon omo nugwi nai Facebook live o khaika, eto din muito maya, kisu din age khnakha drone rok tubui nai TSR tubui phaibo, takla jaga khailai sinai hinwi. Ta tangri doro, it thaisa phano borok kairi khangkhe norokni jaga borok tei rwglak. Tabuk khe it thaisa berai phano, khitai no hai tangwi phano, industry khaina chengkha hinwi sai phano jaga nana bagwi nai se. 14 bosor tam khai tong borok. 14 bosor biyang thangkha. Tabuk tei nai maliya, karon tabuk tei election wng sinai. Tabuk nirbachon wngkha khe Kalikhola o thangnaio Ledrabari o suljagwi nai kisa fail wngkha. Baksa buksu CPM o vote rwui nai vote tanjak kha. Kintu tabuk Muslim bai rok sai mano, Muslim rok ni bai alada bai program khai de. Muslim rok jotto Tipra Motha vote rwnai taklai, a bul khailiya. Kalikhola o duita vote kendro bwla na? Kalikhola jodi 1200 voter tongkha khe, 1500 voter tongkha, 1500 ni 1500 no Tipra Motha o anaros marka o kwlaiya. Mane, i jaga no chwng buino rwnani, buini dophano rwnani bagwi chwng vote rwma kwlainai. Nijeni ha no, nijeni o 276 kai no kiphilwi narwkna muchung kha khe, Tipra Motha anaros bade onno kuno chinno nukya wngna nangnai hai se. Tabuk norok decision khaidi, norok jaga no buino de rwnai, na nije de kiphilwi nanai. Buino rwnai de norok jaga no. Hai khe rwkpre.